Di luwa salah di Aceh. Aceh. Uroe nyoe untuk kampanye di Aceh Rayeuk dan ikheun dan dua. KPA ke atas. Juta masyarakat tajok undi keu DPR baroe. Kira DPR. Demo. Keunan satu. Dalam bermakna kampanye lagèe peugah Teungku Muda meunoe peugah, nyang bermakna kampanye ka lheueh 30 thôn nyang ka likot. Dan ureueng PA gobnyan hana péng ngon kampanye. Hana ék geubi moto, hana ék geubi rumoh, dan hana ék geubi péng nyang Tuhan ulèh droeneuh. Teutapi na kheueh modal jaweueng nyang ka lheueh tumpara, nyan modal utama. Padub ploh thôn ka politik, ureueng nyang meungerti jawaban ureueng nyang mandum hana peugah sa peursa lé, ka dijawab. Nyang keuh hana alasan lé, bèk jeuet teupeungaruh deungon kata-kata nyoe, kata-kata le caleg, kam dipèk duek keu jalan nyoe, saya membangun ini, membangun itu, memperjuangkan MoU. Dan nyang MoU pih dipeu jih, taroh pih dipeu. Terusan jih. Artinya lheueh MoU di PA, nyoe lagèe peugah partai nyang deungon geulek-geulek droe. Deungon gadôh banyak gét. Dia orang ka partai lokal nyoe ka sira, ka pra, nyoe jih bui-bui, ka na nyoe duek. Sapeue that? Bukan nyang bukan. Padahai tiba ke ureueng muda. Menurut pribadi guru muda, kenapa? Maka muda tarubah. Hidup Banda Aceh!